Halo sahabat sehat, bertemu lagi dengan saya Maya dan saya Chandra. Nah, untuk ibu-ibu yang anaknya sedang mengalami keluhan flu, di sini bisa banget nih menggunakan Alko. Alko ada dua sediaan. Yang pertama yaitu Alko Drop, yang kedua yaitu Alko Sirup. Untuk Alko Drop sendiri berisi pseudoephedrine. Pseudoephedrine digunakan untuk mengatasi keluhan hidung tersumbat atau flu. Nah, Alko Drop sendiri dapat digunakan dari anak usia 2 tahun. Untuk anak usia 2-5 tahun yaitu sehari 3 kali, sekali minumnya 0,8 ml. Nah, yang kedua ada Alko Plus. Alko Plus ini memiliki kandungan pseudoephedrine serta brompeniramin. Nah, ini digunakan untuk mengatasi batuk karena alergi serta digunakan untuk meringankan gejala flu. Untuk dosisnya sendiri bisa digunakan untuk anak usia 2-5 tahun sekali minum. Alko Plus ini dapat digunakan untuk anak usia 2-5 tahun dengan takaran 1,25 ml dan diminum 3 kali sehari. Nah, yang kedua untuk anak usia 6-12 tahun. Nanti diminumnya 3 kali sehari dengan takaran 2,5 ml. Nah, untuk anak usia lebih dari 12 tahun dapat digunakan 3 kali sehari dengan takaran 5 ml ya. Nah, untuk menaikkan sistem imun dan untuk mempercepat proses penyembuhan, di sini dapat menggunakan Apialis. Apialis juga terdapat dua macam sediaan. Yang pertama yaitu Apialis Drop. Apialis Drop dapat digunakan dari anak usia 0-3 tahun. Untuk anak usia 0-12 bulan yaitu sehari cukup 1 kali, sekali minumnya 0,3 ml. Untuk anak usia 1-3 tahun yaitu sehari cukup 1 kali juga, sekali minumnya 0,6 ml. Yang kedua ada Apialis Sirup. Nah, Apialis Sirup ini digunakan untuk usia lebih dari 2 tahun dengan takaran 1 sendok takar atau 5 ml dan digunakan cukup 1 kali sehari saja. Sekian penjelasan dari kami, Semoga bermanfaat. terima kasih.